dia, nos ta bin for di ATA, komo sa rato ku e direktor, señor Rick Zerby. Bon dia, danki pa risibi nos. Siman pasá nos a kombersashon ku tur Departamento di Impuesto riba e tema di BBO na frontera i aki nan a komprendé tòg tin hopi puntonan ku bo stòg ta deseá di sa. Kon a bai ku e reunion? Kon bo miembronan a geta despues di e prestashon aki? Babu, bon dia, bon siman. Felis tur hende, sobre todo tur e tatanan a pasa dushi ayera. Bo tambe felis di tata ainda. Un kos, ayera djis pa tur hende sa, ATI a hasi 78 aña. Ayera tabata nos aniversario. Nos a kuminsá 18 di yüni 1945, djis kier bisa esei. Tòg pabien na tur e miembronan di ATIA tambe. Manera bo a bisa, siman pasá nos a organisá un town hall huntu ku Departamento di Impuesto i Aduana ku e meta pa informá e miembresia dirèkt. Dus laga direktora di Departamento di Aduana Luann i direktor di Impuesto of di Duana, sorry, Departamento di Aduana Ricky anto Departamento di Impuesto Luann pa nan pasa y nan mes bin scucha y duna un presentacion na e miembronan wak ki pregunta e miembronan tin direct. Hopi bia nos a sinti cu toch nos como representante di e miembresia cu ta nos so ta comunica cu nan, anto di otro banda nos tabata kier pa trece nan mas cerca di e miembronan. E sesion a bay bon, hopi positivo. Nos a set e toon for di kuminsamentu ku ta un safe space, nos no ta bai ataká otro i ku pa mustra ku tin tòg un samenwerking entre e departamentonan ku ATIA, ounke nos ta krítiko di nan semper i nos lo keda esei, tin un bon tòg entendimiento entre nos tur ki nos ròl ta. Dus nos a toka hopi tema. Te kere e temanan importante ku nos a trese dilanti ku ta bai make make e lei aki ta e tema di handelsgoederen. Luana a trese esaki dilanti ku su team, a trese ehèmpelnan mesun ku el a hasi den e presentashonnan pa prensa. El a hasi ehèmpelnan kon bo ta paga òf e BBO ta wòrdu pagá òf pagá na frontera, kon e ta drenta bo impuesto. Kon e Asycuda ta traha huntu ku bo impuesto, nan a duna asta live demos kon e ta trahando. E sistema su ta mustra simpel, si bo ta konosí ku bo impuesto ku ta nan sistema, ta ta un tap èkstra ta bai tin. Unda si ta tin un par di preokupashon di e personanan. Mi ta kere esaki ta dor di e historia di Departamento di Impuesto ta e parti di paga e plaka bek. Dus ora bo bo a importa mas ku bo a bende, ku por pasa ku hende ta importa hopi produkto i nan ta bende over di algun luna. Esei e tema ei a wòrdu toká unda tòg hende tabata tin un ya un tiki preokupashon over di esei. Di un banda Impuesto a bisa ku E mester bai hopi lihé, den ménos ku un luna, suppose bo ta haña bo plaka bèk, pero tambe nan bisa si tin plaka outstanding ku nan por verrekené. Di un banda nos no ta agree ku esei paso mester separá nan dor di ya un ta bo bo cash flow di bo business, otro ta otro impuestonan. Dus einan mi ta kere mester tin mas aklarashon kon esei ta bai traha. Nos ta spera tambe ku departamento di impuesto Ta bai wak esei ku ta ègt BBO, ban wantele na BBO paso esei ta por afektá cash flow di un business. I i i ya, si mester verreken ku otro konan ta verreken despues. Dus e seshon a bai bon. Mi ta kere ta tin otro temanan importante ku ta toka Aruba i komunidat empresarial di Aruba ta e fiskale eenheid. Ku hopi bia bo tin un holding ku tin mas kompania boi dje, kon esei ta traha? Den den awor ku BBO ora nan paga, hopi bia ta e moedermaatschappij, e holding ariba ta paga BBO pa tur, pero ta e dochternan ta esunnan ku ta importá produkto. Manera a wòrdu spliká, esei no ta bai kambia, e holding por keda por hasi e keda hasi e BBO, anto si e fiskale eenheid ta registrá korektamente na Departamento di Impuesto, Nada no lo cambia. Tambe p'esey nos ta bisa tur miembronan, si bo tin un fiscale eenheid pa bay y revisa esaki, tambe revisa bo bank accountnan si nan ta ok, pa asina e flow, e fluho di e BBO na frontera y e pagonan ta bay mas miho. Pero con e pago ta pasa despues di 30 dia, 60 dia, pasobra gobierno su manera di paga ta entre 60 ku 90 dia riba papel, siendo otro realidad, pasobra tin hopi mes ku comercial, comerciante debe, algun comerciante debe gobierno, Gobièrnu tambe debe hopi komersiante belasting. Kon esaki kon esaki ta wòrdu reglá awor? Bon, volgens e seshon ku nos tin i nos a wak, den bo impuesto outomátikamente e ta bai kalkulá kuantu eigentlik bo mester haña bèk. Obviamente e ehèmpelnan ku nan ta mustrando nos ta ehèmpelnan hopi simpel ku bedragnan abou, pero ya, por tin importadornan ku ta importá hopi ku e BBOnan por bai di 100.000 òf mas florin, pa tenel e simpel tambe. Dus esei nos kier wak ègt volgens direktor di Departamento di Impuesto, e ta algu ku no ta bai ta komun. Dus si bo ta un bon un business person souiso bo bentanan lo ta mas ku bo importashon, pero tin tin personanan si ku ta kumpra mas pasobra nan ta wanta nan inventario pa mas tempu, dus pensa riba produktonan ku no ta move hopi lihé. Dus esei nos kier wak kon e ta bai traha, e ta suppose di traha den bo impuesto ku bo ta haña e e teruggaaf òf e terugbetaalbeschikking. Supposedly e den direct y nan ta bay manda bo e, pero e verrekening mester bin manera nan bisa den menos cu un luna. Si esey ta asina nos tin cu bay wak, claro nos nada no ta implementa ainda, dus nos ta spera si cu nan ta wanta nan mes na e palabra ey, paso e ta bay deal cu cash flow di companianan, paso nan tambe mester di placa pa sigui sigui desaroya nan business. Un tema cu bosonan a trece como gremio padilanti boso preocupacion ta cu E produktonan lo bira mas karu pa e konsumidor i esei tin reto pa komersiantenan. Segun splikashon último di señora Gomez Pieters i tambe señor Henry Cruz, no ta tur produkto ta bai bira karu òf lo konosé bebe na frontera. Bo sa e splikashon riba esaki? Bon, e úniko produktonan ku no tin BBO na frontera ta produktonan vrij vrijgesteld di BBO kaba i vrijgesteld di invoerrechten. Dus vrijgesteld ke men ku nan no ta paga invoerrechten mes. Esei no ta un nul prosent invoerrechten, pasobra bo tin invoerrechten tambe ku ta nul prosent. Bijvoorbeeld si bo midi 0% ta groente, fruit etc. Fruta y berdura, eseinan si ta bay paga un 7% na frontera y bo ta bo por cobr'é bek despues. Dus e uniconan cu nos sa cu no ta bay paga BBO ta ta esunnan vrijgesteld. Cu ta masha poco producto. Si, no ta hopi producto, ta masha tiki masha tiki cos, e ta hopi limita. Unda nos ta wak i kiko nos a ègt sinti den nos seshon ta ku ku e kompanianan chikito ta bai ta mas selektivo kon nan ta bai kumpra produkto paso nan ta bai tin un gasto adelantá. Imaginá bo mes bo a kabi kuminsá bo business bo no tin bo no a bende nada ainda esei ta un ehèmpel ku nos mes a duna den pasado tambe un BBO ta algu bo ta paga despues ku bo a bende bo produkto. I si bo bende? Sí, i si bo bende. Awor, bo tin ku bai pag'el adelantá. Kiko si Departamento di Impuesto a hasi diferente kompará ku Kòrsou? Kòrsou, e BBO na frontera òf e OB na frontera na Kòrsou ta sigui e produkto. Dus si bo no a bende e produkto, bo no ta haña e krédito. Akinan no, akinan na bo por bo por bo ta bai traha riba totalen. Dus tur kos ku bo a importá e mesun luna riba bo total BBO aangifte ku bo hasi bo ta haña un aftrek. Dus no ta bai sigui un produkto. E úniko kos si bo tin ku bai hasi ta ta den e bo impuesto dor ku e ta gelinkt ku duana bo mes tin ku bai klik e produktonan ku ta pa eigen gebruik. Dus esei ta unda nos semper a bisa ku nos por premirá ku por ta tin un stijging den den bo operational cost, paso tin hende ta importá nan mes produktonan ku algun ta pa nan mes gebruik i algun ta pa bende. I i di otro banda kompanianan chikito si nan no tin e cash flow bo tin ku bai fia plaka anto esei tambe tin un kosto na dje. Kuantu esei ta? Ya depende di kuantu, souiso depende di kuantu bo ta bai fia pa kumpra. Dus einan nos por mira òf un un kompania ta bai importá ménos, ku tambe ta afektá e BBO, e e BBO na frontera i e BBO na final. Dus e e ta bai ta un samenwerking, ta ta interesante bai wak pa wak kon e ta bai hasi. Kompanianan grandi ku tin hopi aanvraag ku ta bai bende, mi no ta sinti e ta mes un problema pa nan cash flow pero si nan tin cu bay bay paga e BBO na frontera dus adelanta pero e bon ta cu bo no mester bay warda te bo bende tur producto pa haña bek dus bo ta werk bo ta echt traha riba totalenan. Awor e ultimo pregunta ta cu. 1 di yüni e mester a den na vigor. E nos ta mas di mitad di yüni ta bayendo. A pone un fecha spesífiko awor aki? Bon, te ainda nan a bisa 1 di yüli, pero kon realístiko esei ta nos no sa. Esei tambe ta algu ku a bin dilanti den e seshon, kon realístiko ta, paso mester duna e komersiante tempu pa ahustá. Esei tambe nos a bisa den e seshon, hopi bia aduana i impuesto nan tin asina hopi tempu trahando riba e proyekto aki, nan ta nan ta komprendé ful, nan sa kiko ta, pero un komersiante no ta no sa esei. Dus i nan nos a puntra pa tempu òf un overgang òf algu asina ku por ya ahustá tur kos den e sistema ku mester wòrdu ahustá. Di otro banda. Nos mes tin a wòrdu invitá pa reunion públiko di Parlamento dia 22, ku ta djaweps awor, ku eigenlijk despues di nuebe dia e e lei mester drenta na vigor. Si e ta bai pasa nos no sa, nos sa ku un parlamentario tambe ta langdurig ziek, dus tambe esei tambe tin un efekto riba e lei aki. Dus nos nos ta ègt wònder ki ta bai pasa i i kon kon lihé e ta bai pasa. Dus mi a papia ku direktora di impuesto toevallig aumenta tambe pa puntr'el kon ta pará. E di ya awor e ta eigenlijk tur kos ta den man di parlamento. Nan a presentá siman pasá, nos ta presentá djaweps awor, nos a presentá siman pasá òf kasi un siman i mei pasá na na e komishon fiho di ekonomia i finansas unda e parlamentarionan por a puntra pregunta na nos. I ya, awor mi ta invitá tur hende pa wak djaweps awor 2 or. Nos tin e presentashon den parlamento tambe pa full parlamento. Oiga, esaki pa ta konos awe i nos ta keda pendiente pa ke tema aki i wak kiko lo bai pasa, ki ta e fecha ku e lei ta den vigor. Hopi danki pa ta konos. Danki pa bo.